Christmas saptuam din zitakin thum ni a kuanlak zui ni, teng cross puain zui ni, kipiak ni i tumin, gospel hatna a, niteng hun tengin ginlomin i sem ding. Christian tanpa i ta din, kiluk Khrist a dingin, a sisan ei sa saptuam, a mou siangthou ahi. Hebru bung 12-na, tang 28 i sim khe masa di. Huaiziakin hihlin theihlouh lalgam ngah i hih manin, Pathian lauhna leh zahtakna toh Pathian pomtak a, a na i sep theihna dingin hehpihna i nei ding uh, a chi. Unaute leh hiai mun a tu hun a bekhawm ding hong pai a neu a lian hitaleh kuamah peuh, a masa in a i Toupa Jesu Khrist min in a chibai kon buk ahi. Dorcas Road a unaute tuni'n a ei bangbangin hiai bangin biakna na nei ding ua. Kei toh unaupa Evangelist Pu Kamsuanthang toh i upa unaupa Gokhenpau banah unaupa Pausuanmung leh unaupa Siamchin hi ka hong pai thei ua. Huchi kawmin hiai mun a om himahleh Lamka lam hong zin, upa pa, Pa Kham maw, bang toh kong kizui thei ua. Khualzinna hun nuam tak mai ka zang thei ua. I biak Pathian tungah kipahthu ka gen a, huan a tu zingkal a hichibang a biaknate limsak a, i paikhawm theih ziakin a unaute leh paikhawmte tung kipahthu kon gen nawn ahi. I Bible tang simkhiatna ahi, hihlin theihlouh a chi a, hihlin vuallouh maw, suksiat zoh vuallouh lalgam ngah i hih manin chi ve. Hiai lalgam a chih pen mun khenkhat ah i ei pau ah Paite Bible ah ana lehna ah gam chih kia bangin ana gen a. Hiai ah gam a chih hi lalgam i chi hiam ahihkeileh kumpi gam i chih ahi a. Huai hi tuni'n a gam chi a i sim khak hiam i gen khak leh leng lalgam ahihkeileh kumpi nei gam genna hi chih lungsim a thei masa dingin a kon chial ahi. Hiai a gen hi ngaihtuah thak leng, eite tuni a kuate i hi hiam i chih chiangin a, hihlin zoh vuallouh, suksiat zoh vual ding hi nawnlou lalgam maw, huai ngahtute Khristiante hi mawk hi chi ahi. Hun khenkhat chiangin a hiai theisiam lou i hi diam ka chi a, bangziak hiam i chih chiangin a, Pathian lalgam a i omna pen hi khenchiang a lungkiatpih kha dekdek bang a i om khak di lauhuai ka sak ziakin a, mi lak a a tawmzaw bang a kingaihtuahna om a, a tamzawte enna om thei dinmun a om khak chiang bangin a, den chiangin a, ei lalgam tan bang hi hiam chih ngaihtuah kik lou a, khenchiang a, a bei thei mai, a se mai ding lalgam, huai lak a om kha ahihkeileh nei kha kisa hi diam ka chih hun bang a om dekdek ahi. A thak takin a, tu zingkal in a, thugen patna dia ka hon chial ut tuh, lalgam hihlin vuallouh tangtute hi. Midangte'n pilna siamna ziak a a tan hilou. Midangte'n neih leh lam ziak a a tan hilou maw, himahleh leng eite i zia, i siam ziak hilou, i mawl ziak hilou, i zawn i hauh ziak leng hilou. Himahleh leng Laisiangthou a thu kigen bangbang i zuih khak ziak a lalgam hihlin vuallouh tangtute hi chih hi lungsim ah koih in a, tu zingkal a i thugenna hi ngaihtuah khawm le uthuai sa hi. Lalgam thu hi thukhun thak hun a hong kigen mawk hi zenzen lou ahi. Daniel bung 2-na na et uleh bang thu om hiam chih leh, Daniel bung 2-na ah Babulon kumpi Nebuchadnezzar in a mang lamdang tak mai a nei a, a mang, a manghilh ahi. Mang, manghilh maw, nalh lua hilou maw. A mang thei nawnlou. Mang taktak hi di chihna ahi ve maw. Mang pen mangngilh lai manin kha, mang mahmah chihna ve. Mangngilh hotel. A mang a, a thil muh pen theisuah zoulou a mi a buai lai in a, amah bang heh maimah. Huchih lai in a Daniel Pathian mi in a, a mang hi Pathian apan theihsakna ngah in a, a gen a, a hilhchetna toh a pe lai ahi. A mang gen thei mai hilou in a, a hilhchetna toh a pe thei lai ahi. Huai a, a vek sisip in a, huai kia gen lengleng saupi hun lak thei manin tu zingkal in a, i biakkhawmna hun a, a tom lam in a i gen kai ding a, hiai mun a i deih pen tak Daniel bung 2, 44 leh 45na bang om hiam i chih leh, huai kumpipate dam lai in van Pathian in a lalgam a mang ngeilou ding, a bei ngei nawnlou ding, tungding ding ahi, ana chi ve. Lalgam tungding ding, Daniel, i Toupa Jesu Khrist taksa eite bang a a hong pian ma thamtham, tulai khangsuanna, before Christ, ahihkeileh before Christ era, BCE hiam BC i chih kha. Huai hun lai pek a kha, Daniel kam a ana gen om ahi. Daniel i chih chiang zawlnei a genkholhna thute leh a gen ahi. Hiai mun a leng a genkhawl ahi. Nebuchadnezzar mang tungtawn a Pathian in a lalgam khovel a suksiat a om ngei nawnlou ding, maw, a lalgam in a bei ni nei ngei nawnlou ding, tungding ding ahi chih ana mukhawlsak, ana mangmatsak hi ahi. Huchibang a mangmatna a hon neih chiang in a, aman a, a mangmatna pen toh kisai hi theilou ahihman in a, a mang leng a hilh a, a khiatna leng Daniel in a a hilh ahi. Huai a a khiatna bang om hiam i chih leh, tomkim in gen lai leng, lalgam li a pha a, a lalgam masa pen nang na hi a chi a. Huai a lalgam lite lak a tuni in a, a lina pen, hiai kumpipate dam lai in ana chih, a lalgam lina pen ahi. Huai hun chiang a kha thil hong tung ding gen ahi. Huai lalgam lina a hong tun hun a bang om ding hiam chih leh, van Pathian in a, maw, Daniel in a a hilhchetna leh a genna mang a, Nebuchadnezzar mang a bang om a leh, milim lianpi pen khut a sek lou suang in a hon delh zan, hon gawi zan ahi chi ve maw, a lian mahmah huai milim pen kha. Jesu Khrist Pathian in a mihingte ngeina bang a piang hilou, Kha Siangthou tungtawn a piansakna ngah, mihingte hong suahna ah maw. Huchibang ding ana genkhawl khin ahi a. Thuk takin a sut leng leh sut theih ding a, a tangpi a saptuam mi leh sate adin a tangpi a theihsa i manin huai zahtan a i koih zual ding a. Kumpipa lina a om lai in a, i chi hiam lalgam lina a hong om lai in a, lalgam chik mah chiang a bei ngeilou ding tungding sawm ahi chih hi i mu ahi. Hiai mah tuh Matthai sim leng etsakna ding in a, a taktak mah leh hi in a. Matthai bung 3 tang 2na ah Johan in a, kisik un, vangam a nai ta chih mah a, a thugen ana pan sam ei ve. Hiai a vangam a chih, hiai a van lalgam ahi. Ei pau ah hun mun khenkhat ahi, vangam chi in a, van toh gam a gelh khawm ua. Van pen a tuam in a gelh uh henla, gam pen lalgam chi'n gen lai leh uh, chiang zaw sem lai di maw. Van lalgam, lalgam, kingdom, kumpi gam. Daniel in a kumpi gam a gen, lalgam a gen pen, Baptist pa Johan i Toupa Jesu Khrist hong pian nung AD a, Anno Domini, in the year of our Lord, in the year of the Lord i chih, i Toupa hong pian nung kum simna ah. Hiai hun tan a leng, Baptist pa Johan hun in leng, lalgam tungding nailou, vangam, kumpi gam, lalgam nai ahi chi lai maw. Huchia leh chu, Jesu i Toupa hong taksa a hong pian ma a, zawlnei hun a ana genkholh pen, Baptist pa Johan hun tan a leh tung nailou chihna hi. Huai bang mah in a, Matthai, Tanchin Hoih Matthai mah bung 4 tang 17na ah, Toupa Jesu Khrist in a, baptisma tang khin, khem a om khin, tanchin hoih na sem ding a hong kipat a, a gen tuh bang, kisik un, vangam a nai ta hi zel ei ve. Hiai leng van lalgam ahi. Maw, na lungsim uh khek un, Pathian lalgam, kumpi gam, nai lou mahmah ta hi chi ana gensak lai ve. Huchi ahihleh Daniel in a ama pian ma ana gen kumpi gam vanlal gam, huai pen ama sanga upa zaw zek Baptispa Johan in a, a nai ta ana chi lai. Amah Toupa Jesu Khrist taksa hong suah nung a, kum 30 lam a chin nung a leh tung nailou chihna hi. Huchi hitaleh koi a tung hi hiam chihte et tou sawm hi. Den in a Hebru bung 12na tang 28 i sim a, lalgam hihlin vuallouh tang hi chi ahihleh bel, Hebru laikhak gelh a om tan a tang ta chihna hi zel di. Hileh Toupa Jesu Khrist a sih ma, baptisma a tan nung zek tan a leh tung nailou hi zel ei ve maw. Huai kal ah koi lai hiam a tunna om ngei ding chihna hi. Tu in a Matthai bung 6 tang 10na bang en nawn leh. Matthai bung 6 tang 10na bang om hiam i chih leh, i Toupa Jesu Khrist in a a nungzuite kiang a thum dit dan a hilhna ah, hichibangin thum un a chihna ah, na lalgam hong tung hen, chi ve. Ei pau ah na gam hong tung hen chih khong leh dan tamzaw ahi a. Huai mah leng lalgam, kumpi gam mah hi. Na gam hong tung hen chi a a nungzuite, aman a baptisma tang khin, Johan baptisma, huai zoh nung a, kisik un, vangam a nai ta chi, nungzuite a hon bawl, huaite kiang a leh thum ding dan a hon genna ah kha, vangam a nai ta chi lai. Himahleh Hebru laikhak in tuh gam, lalgam hihlin vuallouh tang khin ta chi zel. Hiai kal, hichia bup tuah sawm hi maw. Hiai ahi bang a i gen nuam i chih leh, Toupa Jesu Khrist a nungzuite lalgam a tun theihna ding a thumsak lai. Tuni'n a, mi tamtakte Laisiangthou siam mahmah, suithung mahmah, i muan mahmah tamtakte in a, tuni tan dongin leng hiai thumna nei lai ua. Hebru laikhak kichi kum zabi khatna hun lai a gelh khit ta ahi a. Tu kum 2025 tan khawng a, na lalgam hong tung hen chi a va thum lai pen hi, zekai deuh kha leh kilawm maw, Hebru laikhak in a lalgam tung ta dan a gen ahihman in a maw. Awle, huai pen delam chiangin leng hong chiang zaw sem hiam i en tou lai ding. Huchiin a, a thumna a neihsakna ahi, na gam hong tung hen, ka Pa uh van a om, na min zik kizahtak hen, na lalgam hong tung hen, ana chisak lai. Huai nungin a bang om lai hiam i chih, lalgam hong tungna ding nai ta chi ahihmanin, tung dek mahmah ta ahih chiangin a, a tun chiang a a om ding dan theisak ut ahi, i Toupa Jesu Khrist in a. Hong tung ta ahi chih bangchi theih ding hiam chih hi zasak ut ahi. Huaiziakin Marka bung 9 tang 1na ah, Marka bung 9 tang 1na i Toupa Jesu Khrist leh a nungzuite hichia omkhawm pilpial uh hi kha di hi ven. Huai mun ah Marka bung 9 tang 1 ah na sim uleh, Toupa Jesu Khrist in a hiai a ding khenkhatte maw, Pathian lalgam, Pathian gam a chih Pathian lalgam a hong tun ma a sihna chiam lou ding om na hi uh chi ve. Hiai a ding a chih tuh Toupa Jesu Khrist in a gen lai a amah toh ding khawmte chihna hi. Kum 2025 March ni 2 tuni ahi a. Toupa Jesu Khrist toh ding khawm a dam lai om hia leh? Toupa Jesu Khrist toh kum zabi khatna ding khawm a, hiai a ding maw, te Pathian lalgam thilhihtheihna toh hong tung a om chiang a, sihna tuak nailou di om na hi uh a chihte lak a tutan a hing om hia leh omlou maw leh. Huaiziak a chu lalgam kichi pen hi, Toupa Jesu Khrist nungzuite huai hun lai a amah kiang a dingte dam lai mahmah a tung ding chi ahi chih im zoh vual hilou a chiang ahi maw. Limlang a i ki et a i mai i muh bang ahi. Himahlou maw. Limlang a i ki en a i mai i mu a, nungakte bang tangsiat leh a mu thei khol ve ua leh maw. A neu chik hinapi in a, numeite chi deuh se leh, pasal kihoihsak nga leh khawk te nak vang na tan en ua hi, thou a maw. Hiai a i gen nop tak tuh bang hi hiam i chih leh, Marka bung 9 tang 1 ah a hong tun chiang a, hiai a ding a khente dam lai ding na hi uh ana chih ban ah a gen om ahi. Thilhihtheihna toh hong tung ding chi ei voi maw leh. Thilhihtheihna toh, huai kha chiamteh ni. Thilhihtheihna toh a hong tun louh leh lalgam Jesu Khrist chiam pen hilou hi di. Toupa Jesu Khrist in hong tung ding ahi chia chiam, Daniel in a, val lalgam i chi hiam a, lalgam hihsiat ngeilouh ding, hong tung ding pen a gen pen kha, Jesu Khrist in chiang zaw sem a, a tun chiang a om di dan a theihna di hi ahi. Zan lam ziakin mi khat toh kimu di ka chi ua. Kei kholai a om a, amah kou in apan hong taisuk ding ahihman in a, bang gari in nong tuang a, a rong bang a ka chi a. Ken a, kei puannak seat a rong hiai zah ahi, hiai ahi chi'n a ka hilh a. Bang ziak a leh, den chia hong taisuk mi tampi hon pel di lam kal a maw. Huai hun chiang a, ka mai bang mu masa pen lou thei a chia gari hek kawm in chu, ka puan rong bang mu leh, kei a toh kibang midang ana silh kha om leh, hiai hiai leh chia a mai en tou nawn thei lai di maw. Huchibang a theihtheihna di ahi ve. I Toupa Jesu Khrist in huai bang deuh a, Pathian lalgam, val lalgam hong pai chiang a, thilhihtheihna toh hong pai di ahi, chi ahi ve. Maw, huai kha poimoh mahmah hi chih i gen nawn hi ahi. Huchiin a, Nasepte bung 1-na i tung tou ta a, Matthai ah i om a, Marka i om a, i kipatna tuh bang, Daniel bung 2 maw. Daniel bung 2 ah, Matthai ah, huan a, Matthai bung 3 ah, huan a, Matthai lou, tua a buk, a bu dan in gen leh, Marka bung 9-na i tung tou ta hi. Tun Nasepte bung 1-na tang 6-na en leu chin, Jesu Khrist nungzuite i Toupa Jesu Khrist kia va pai un chin bang gen uh hiam? Nasepte laibu bung 1-na tang 6-na lak apan sim leu chin tang 6-na hi, nungzuite'n, Toupa, tu in a hia Israelte kiang a lalgam na tun ding nawn ding, chi ve ua. Huai a thukhun lui lalgam kitung ding ding pen, Daniel hun bang a leng ana gen kholh pen, amaute a nungzuite nasan in a, Juda lalgam, Israel lalgam hong kitung ding nawn di gen ana sa ua hi chih a nungzuite mahmah apan a leh hiai kithei thei ahi ve maw. Toupa, tu in a hia Israelte kiang a lalgam na piak kik nawn ding, na tun ding ding chi uh ahih chiang in a maw. Himahleh leng Toupa Jesu Khrist in a, Marka bung 9-na thilhihtheihna toh hong tung ding chih khong bang leh ana gen khit nung a, theisiam ding a lamet hi napi uh, a theihsiam louh chiang un a, tang 7, tang 8-na en suk leu chin, huai ahi, i Toupa Jesu Khrist in a, a bang hileh, chi zenzen ahi maw. Ka hon sim di aw. Nasepte bung 1-na. Nasepte bung 1-na. Tang 7-na, huan aman a kiang uah, Pa'n amah thuneihna liauliau a a koih a hun leh a ni thu noute'n na theih uh kul lou hi, chi phot zenzen ei ve. Hiai zah ve gen a kithuahpih nung a, a loh ngaihna theihhuai nawnlou sim chu bang ngei vai maw leh. Mi bang Pathian thu i hilh i hilh a, i tate khong, hiai i sanggamte khong i hilh a, thei mahmah ta di sa, sangoi hi leh siang mahmah tante i chihte maw. Ahih nung a leng, bang e, sem chih lai chia chu, tal kiuh fok dia hoih tai vai maw leh. Nungzuite toh kum 3 vel kithuah om a, thuna sem khawm a, Pathian lalgam a ding a hong tung ding thute vai a kithuah khawm a om nung ua leng, ama kumpi gam gen, a lalgam gen leh amaute theihsiamna ana kibang lou lai chih tel maw. Thu khat a chu, tang 8-na ah, himahleh, Bible let masa a bang a bang hileh bang a chi a, na tung ua Kha Siangthou a hong tun chiangin thilhihtheihna na ngah ding ua, huchiin Jerusalem khua ah, Judea leh Samaria gam ah leh kawlmang dongin kei adingin theihpihtute na hong hi ding uh, a chi hi, chi. A dotna uh ngaihtuah kik ua leh tang 6-na, Toupa, Israel kumpi gam tu in hia na tun ding ding maw, na lalgam hong tung hen chia thumsak ahihman in a. Hiai hun ah hichibang dotna a bawl kik chiang Toupa dawnna tuh, a bang a bang hileh, ahihkeileh himahleh, na tung ua Kha Siangthou a hong tun chiangin thilhihtheihna na ngah ding uh, chi nawn maw leh. Marka bung 9 tang 1 a kik zual leh, hiai a ding khente Pathian lalgam thilhihtheihna toh, maw, thilhihtheihna toh hong tun chiang a si nailou ding om na hi uh, chi ve. Huaiziakin a hiaite gawmkhawm ta leng, a gen nop, a kawk nop kibang ahi. Jesu'n a dawnna maw. Nungzuite'n i Toupa Jesu Khrist lungsim man khollou, mat khollou hun hau hau ve. Etsakna dia Peter kiang a, hiaite sangin a, kei non it zaw hia, a ngamatte uh, a lente uh, a longte uh maw. Khovel thilte sang non it zaw hia. A Greek a gen hileh agape. Na hon agape hia chi. Peter in a bang a gen. Hi, ka hon philo ahi chi. Greek te'n agape a chih chiang ua, itna laklak a tungnung pen Pathian itna ahi ve. Thil tengteng nawse ngam a itna maw. Hinna na tan pe ngam itna genna ahi ve. Itna lian pen ahi ve. Itna himhim, gendan chi tampi a nei ua. Hileleng, hiai itna lian penpen in non it hia chi bangin ngaihtuah zual ta leh. Agape itna nei in non it hia a chih chiang a, Peter in a bang a gen. He, sanggam bangin kon it chi ei ve, philo zang ei ve. Thum vei hia a dot hilhial maw. Huaiziak a, Toupa Jesu Khrist lungsim man bal lou simsim uh maw hun khenkhat a kha. Hiaite hi, ka hon gen lat ut ziak a, ka va lut zual ei a huai a. Himahleh tua i gen nop pen tak toh leh kikal lou in a, i gen nop tuh, Toupa Jesu Khrist lungsim leh van Pathian in a, a lunggel hi, a nungzuite nangawn in leh, man fuh zou lou maw, mat lemtang lou hun hau hau ei ve. A dang khat etsakna la lai leh. Jesu in a Lazar bang kaithou a, maw. Huai a numei kum 12 si pawtte bang, ahihkeileh natna tuamtuamte sudam a om, a muh nung ua, a nungzuite'n a Thomas bangin amah han apan a thoh nawn nung a, a khut a kilhna mate, a nak a te, a dawnna te, ka khoih khak kei leh, ka muh kei leh, chi lai ei voi maw leh. Na theisiam uh maw i gen nop kha. Huaiziakin a, a gen nop dan a mat louh hun uh hun tamtak om thou sam ahi. A nungzuite hi mawk le uleh. Maw, huaiziakin a, huchibang deuh dinmun a om kha uh hi chih hi i gen nopna hi. Ahihleh bang a i gen nop lai i chih chiangin a, Marka bung 9 tang 1-na leh, Nasepte bung 1-na in a, thilhihtheihna toh hong tung ding ahi, chi'n a ana gen ahi. Huaiziakin a, van lalgam kichi hiai lalgam a gengen, na lalgam hong tung hen chi ana ngetsak pen, a maimai a hong tung ding hi zenzen lou ei ve. Thilhihtheihna toh, huaiziak tak mah a kha, hiai lalgam kha depdou, bukim, kip. I Bible chang sim masak penpen Hebru bung 12 tang 28 in a, lalgam hihlin vual lou ana chi na mah in chin maw. A kibat ding dan himhim leh thupi khin maw leh. Hilou maw? Thilhihtheihna power ei ve hua gen kha. Huai toh hong paikhawm ding ahi chi. Huaiziakin tuni'n a lalgam i tan uh Hebru laikhak in ana gen pen hi thupi ahi. A kipat dan himhim leh thupi. Pathian in a thil himhim a pat chiangin a thil lamdang toh ana pan ei ve. Mihing a siamna bang a maw, tungman bang mihing suah mai ei voi maw leh, thil lamdang hilou maw? Hilou maw? Khovel leh vante siam a om hen chia omsak mai maw? Thil lamdang ei voi. Nahteh design di bawl masa chih i om khollou maw? Ngasa di a design thum khawng bawl masa chih leh om khollou maw? Om hen chia omsak mai thil lamdang a pan ei. Huaiziak kumpi gam leng huchibang mah lamdang, thil lamdang toh ana pansak ahi. Tuna Nasepte bung 1-na tang 8 tan i tun hangin a, a tung nai kei mawk ahi huai lalgam. Ahihleh hong dai vengveng a, hong dai vengveng a. Kolosa bung 1 tang 13 i hong tun chiangin a, Kolosate khote kianga Paul a laikhak bung 1-na tang 13 i hong tun chia bang a gen a leh, mial thuneihna lak akipan hon suakta sakin, a tapa it tak lalgam ah hon sual lut ta chi ve. Nasepte bung 1 tang 8 tan a lalgam tung nailou hong tung ding a gen. Hileleh Kolosa laikhak i muh nawn chiang a lah hon sual lut ta chi ve. Tung nailou hileh bel sual lut theilou ding maw leh. Tung ta chihna hi. Huan a, a dang a en nawn ta leng. Tua den a i gengen Hebru bung 12 tang 28 a leng, lalgam hihlin vual lou tang hi chi mawk ahihman in a, Kolosa laikhak, Hebru laikhakte leh Nasepte kikal koi lai hiam a a tunna thu om ngei di chihna ahi chu maw. Mawl chik a gen in a. Huan a, khat i gen lai ding, Korin laikhak khatna bung 15 tang 24. Korin laikhak khatna bung 15 tang 24 na et uleh bang thu om hiam? Ni tawm ni chiangin huai hun chiangin a tawp a hong tung ding a, Tapa in a lalgam kha Pa khut a pe khe di chi ei ve. Lalgam Pa khut a pe khe di. Huchi ahihleh chu, huai lalgam sunga om khate Pa khut a lan khe vek di, chihna ahi chu maw. Huai lalgam sunga om khalou a i om leh, Pa khut a ni tawm ni chia piakkhiat laka tel khalou di chihna, a dik hia leh? Hilou maw? Tuna hiai sunga om teng in a, nitaklam an ne khawm ding chi leng, ei teng a di chihna ahi ve maw leh. Ei teng mah in a, mi khat zel a kha, 1000 khat tang dia, sum hawm di, chih bang hileh, ei teng mah ahi ve maw tang di kha. A dangte tan di hilou chihna ahi ve maw leh. Hi mah lou maw? Pathian khut a, Tapa in a, a Pa kiang a, lalgam pe khe di ahi, chih hi nawn ei ve. Lalgam tung ding ding ahi. Kisik un, vangam, van lalgam a nai ta. Lalgam hong tun chiang thilhihtheihna toh hong tung ding, chi dai vengveng. A Tapa it tak lalgam a kaisak ta, lalgam hih lin vual lou i tang a. Pa khut a a pe khe ding, lalgam a pe khe ding chi zel. Huai ahihleh, thilhihtheihna toh hong tung bang hi hiam? Maw, chih i et ngai ta hi ve. Ahihleh, Nasepte bung 2-na a chiang mahmah a. Nasepte bung 2-na tang 1 apan en le uchin, Jerusalem khua ah thilhihtheihna thupitak thil lamdang a tung ahi. Meipite, vanpite i chi ding a, hong ging in a, leite, mei bang in a, a tung ua hong tu a, pau theilouhte'n hong pau ua, hiai hilou maw thil lamdang maw? Thupi hilou maw maw? Huai nung in a, sawltakte bangin thil lamdang hihtheihna hon nei ua. Power, den lam a i gen. Thilhihtheihna toh tung ding chih kilang khin ngal ei ve maw leh. A dik hia leh? Van kumpi gam a tung ta a, thilhihtheihna in a zui chih chet zaw kimu kei. Himahleh Jesu Khrist in a, thilhihtheihna toh hong tung ding hi a chih nih vei a gen tuan nung a, thilhihtheihna toh hong tung bang i mu a i chih chiang a, Nasepte bung 2-na ah, tang 47 in bang a gen a leh? A hotdam lel peuhmah Toupa nitengin a kiang uah, ahihkeileh a saptuam ah a behlap, chi ve. Saptuam a behlap a om uh. Huaiziakin a thil lamdang hihtheihna toh Nasepte bung 2 a hong tung tuh Pathian lalgam gen dan dang a, a saptuam ahi chih chiang mahmah maw. Nasepte bung 2-na a thil lamdang hihtheihna hong tung. Tang 47-na, saptuam a mi behlap ta. Kolosa bung 1 tang 13 toh en kik ve ua leh. A Tapa it tak lalgam ah hon kaisak maw. Saptuam a behlap kaisak. Maw leh, hilou maw? Bible hiai khat om a, Bible khat kon behlap di, hiai koih. Hiai a nuai a Bible om, hiai Bible kon kaitousak di. Kibang sim ei ve maw a gen nop kha. Kilamdang lou tel lou ei ve maw leh. Huaiziakin a, thil lamdang hihtheihna toh hong pai tuh huai. Ahihleh, saptuam kichi kumpi gam toh bangchi dan a kibang kha thei mawk di. A hong tangtun dan kibang gen khol a om bang a tangtung ahihman in a. Huai toh kiton a i gen nop chu bang hi hiam? Khrist saptuam kichi hi democracy hilou ahi. Mipi vaihawmna noinoi hilou maw. Ahihkeileh, anarchy. Kumpi khat i chi a migilou khat khong in a vaihawm tel hi tuan lou hi. Himahleh, sorry, monarchy kichi ve. Kumpi nei. Toupa Jesu Khrist na lal leh na hondampa in na pom hia chih kuapeuhmah kidot ei ve maw leh. A kithang mahmah dotna hilou maw. Na lal leh na hondam in na pom hia chih thei uleh chu, Jesu Khrist i lal chih kuapeuh in pom chihna ahi ve, Laisiangthou mai leh huai chih maw. Nasepte laibu ah, Toupa leh Khrist hi khawm in a bawl chih, a bawl ta chih, nam chih in kichian takin thei uhen, chi ve. Nasepte bung 2-na maw. Huaiziakin a, Toupa leh Khrist, Khrist kichi chu thau nil a omte chihna ahi ve. Kumpite thau nil a om uh ahi ve maw. Huaiziakin Toupa Jesu Khrist tuh Toupa leh Khrist hi ding a bawl a om ahihdan Nasepte bung 2 ah i mu ahi. Hiai tungtang ah bang a i gen nuam i chih chiangin a, Jesu Khrist vaihawmna amah a lian pen, thunei pen ahi chih genna a gen ahih chiangin a, lalgam bang a gen a om hi ahi. Himahleh leng, hiai mi lalgam a omte pen a siangthou lou hih thei nawnlou, mi siangthoute ding ahi, chi a genna a zat chiang a, koi hiam ah a nina om lai, a siangthou ding a sapte ahihman ua, saptuamte, Toupa Jesu Khrist tungtawng a Pathian in a sapte genna saptuam hong kichi ahi ve. I Toupa Jesu Khrist toh i kizopna, saptuam kizopna a kigen nawn chiang a mou leh mou neipa chih bang ahihkeileh pumpi bang a gen a om maw. Eite a hiangte chi maw. Korin laikhak khatna bung 12 ah maw leh. Huaiziakin a saptuam kichi pen gendan tuamtuam in gen in a om a, Khrist toh a kizopna pansan a gen in a om ahi. Jesu Khrist kumpi ahi chih pansan a gen ahih chiang a kumpi gam chih in a om a. Jesu Khrist tungtawn a Pathian in a sapkhiat mi siangthoute ahihdan genna ahih chiang a saptuamte chih in a om a maw. Huan a Jesu Khrist kichi hi Pathian ahihman in a Pathian saptuamte chih bang in leh a om ahi maw. Huai mah tuh Khrist saptuam ahi maw. Huan a bang a piang masapen saptuam chih bang in leh a om ahi. Hiaite tengteng ban a tuni'n a eite kilawikhawmna min dan a mite'n a hon koih uh leh eite'n a Laisiangthou pansan a ka mu hi zaw ahi i chih sek. Romte bung 16 tang 16na a kha i sim sek i theih mahmah. Rom khua a Pathian lalgam a omte saptuamte tuh bang min in a na kichi uh hiam chih leh, tawpsiangthou in chibai kibuk un, Khrist saptuamte'n chibai hon buk uh ahi, ana chi thei ta maw. Huaiziakin tuni'n a eite omna saptuam hi i biakkhawmna inn pen neu kha inte, i biakkhawmna inn pen tulsim kha inte, a inn pen hilou in a, a ei pen Kha Siangthou temple hita ahihman in a, tuni'n a lungkiatna ding, lungneuna ding leh om kei a, tuni'n a i tam tawm thu hilou in a, Pathian thutak thei a gam hih lin vuallouh di tangte. Hiai ah ka thuzohna kuan ding in a, Jesu Khrist in saptuam ana lam ding thu ana genna thu ka lut ut ta hi. Jesu Khrist in a, Toupa Jesu Khrist a saptuam lam di thu kha Matthai ah ana gen ahi. Matthai bung 16 ah maw. Matthai bung 16na ah ana genna bang ana gen hiam i chih leh tang 18 ah. Matthai bung 16 tang 18 ah. Nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lam ding a, misi khua in leng a zou kei ding, ahihkeileh misi khokulh kongkhak in huai leh a zou kei ding chi. Daniel in a lalgam hong pai chiang a hih lin zoh vual hilou, bei ni nei ngeilou di tangtawn daih di chi ahi. Jesu Khrist in a saptuam ka tung ding ding a chih pen, thilhihtheihna toh lalgam hong tung ding chi a gen pen kha. Bang a leh hiai ah saptuam hong phuhkhiat di a genna ah, misi khokulh kongkhak in leh a zoh lou di. Huai omzia chu bangmah in hihse zou lou di a chihna hi maw. Na taksa, nang leh kei, i innte hihsia unte mi in a, Setan in a, himahleh leng i kha hihse theilou ahi maw. Huaiziakin a Khrist saptuam hiai ah bei kha thei, tam se mahleh om kha thei. Hileh leng Khrist saptuam khovel ah bei ngeilou di ahi. Mite'n a nidang in a, malta gawi khop zah leh phalou a chi ua, kei bang ka pate hun lai khawng a maw. Ana dawm hetlou e, khua khawng a i pa kia khawng a hih lai hun a maw. I nu toh i pa khawng hong hi tou nemnem uh maw. I nute bang leh Khrist saptuam ana ut khollou lai ve ua tung a maw. Hileh i pate hong hi tou chia thutak hon theih chia i pate sang bang leh hat zaw dek zezen uh maw chih bang hi zel. Tuni'n a, i omna hiai Khrist saptuam hi tuni'n a, suangpi tung a kilam ahi a, misi khokulh kongkhak in a hentang zoh lou ahi a, huai a ching mah chia bei ni ngeilou, nei ngeilou di lalgam ahi a, huan a, pan a tunung chiang a, a tapa pan a a san ding kumpi gam ahi. Huai chu a tapa in a piakkhiat di. Huaiziakin tuni'n a saptuam a na om kei a, lalgam a hiai a na om a, ginom tak a na om suak a, na sihpha na om kei leh, Kilakna bung 2 tang 10na a, sihpha ginomte kiang a kha hinna lallukhu piak di chi pan ahihman in a, tuni'n a, a thak tak in a ka hon hanthawn nuam ahi. I omna saptuam zaw a dik mah ahi. Lau a linna di omlou ahi. A ut ut in gen uhe. A utte un gingta kei uhe. En bel i len chinten ding ahi. A ziak bel, hiai, nang leh kei om kei lechin leh, Khrist lalgam bei ngei tuan di hilou ahi. Huai a bei ngeilou di nang na taisan leh nang a vangpha, a vangse pa hi mai ding ahi. Huaiziakin a, a vangse nu hih ding i ut kei a. Tuni'n a, Jesu Khrist in a, a lalgam pa khut a piak chiang a, huai lak a tel thei ding in a, a lalgam i taisan kei di chi'n a, unaute leh paikhawmte kon hanthawn a. Tuni'n a, Khrist lalgam a behlap a om nailoute ading in a, ka zohna ka gen ut a. Peter in a, Nasepte bung 2na, Juda mipite kiang ah, na khelhnate uh ngaihdam ahih theihna ding lungsim khek unla, Jesu Khrist min in baptisma tang un, a chi ahi. Huaiziak huchibang a kuahiam khat mi piching piangthak nailou i om leh hi, tuni'n a unaute, nang hon panpih dia mansa ki om ahi a, na theihsiam lou om leh leng kikum ding a mansa ki om ahi. Huan a, i Toupa Jesu Khrist thupiak bangbang in a, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou min a khelhnate ngaihdamna ding, kha sung tentanna ding, Khrist lalgam a behlap a omna ding, Khrist saptuam mi hihna dia tuni a hi hon panpih dia mansa ki om ahi chih toh ka hun zou leh ka chi a. Bukpi a om unaute leh hiai mun a bekhawm Khrist saptuamte hi Pathian in hat zaw sem din hon ompih hen la, hih lin zoh vuallou a om hiai lalgam hi i taisan kei dua, i om den ding a, a hong phungchin semna din a Pathian lalgam ah nasatak in a i sem tou ding uh ahi chih toh i zou di. Ka kipak e.